Bike to ekang duita bike rwkha. Khorang khaya? Oro iko deo logo nangjak iko na. Sir, tini tamni bagwi o nukhungo phaima kwlaikha, sir? Tini belai khe kha dumani o je thai jagao. Naidi, miya o chwng je Dupsora tei Poddomohon para je Jarul Basa hinwi kaisa gothona wngmani norok khna khana. Abo bo ojotho no abo bo gothona. Abono kitingwi no tini o West je Ratanpur bisini bising khobjak. Je tamo chwng Langma hati hinkhe sinio. O jagao chini takhuk Robini nok nukhungo hor diboro sikok dakai haikhe phaiwi oroni bike khungsa tei scooty khungsa khlaini borok bokhogwi swbai sukruk lang thangkha. Hinkhe nai naidi, bongni nok rokbo je bisingni manwi songwi chajaknai manwi rokbo borok mawi songwi phan ta chathung hinwi nai abono bokhogwi sukruk khai twlangkha. Ang as a o 17 nong Pekojola Jormonogorni BJP ni prathi wngwi ang obono tini visit khainani bagwi ma phaikha. Jehetu omo hai tabuk je 17 nong Pekojola Jormonogoro jebabe violence wngwi tongo Tipra Motha. Tipra Motha borok jesa khe phano o seat no borok kwplai khainani bagwi chesta chalogwi tongo. Borok sai mankha o jagao bongni somorthon borok kwrwi. Abo hai hinwi bujiwi borok tamo khlaikha, kwrwng kwrwng jagao thangwi violence khlainai, borokno sikiri sokro khlainai, bongni somorthono kati rwui nai, Tipra Motha o vote ma rwnai, Tipra Motha vote rwkhe norokni bike swbaijak glak, nok swbaijak glak, scooty swbaijak glak hinwi borok slogan rwnai thango. Hingkhe omo hai khlainai borokni bwkhano joy khlainai borok party swlai ri manglak, borok tabukbo tongnai, ulobo tongnai, borok BJP party no hamjago, BJP party no borok vote rwnai. Norok tini kaisa swbai kwlangdi, khwna duita phan swbaidi, bongni bwkhano norok segwi manglak. Ang obono sanai, jani je bwkha no norok joi khai twlang manglak, gundami mostani khai phunugwi. Omono jodi joi khai norok twlangwi nai, borok hamjakmani bisingtwi norok vote nanani muchung khe norok hamjakma phunuknai. Je hamjakmung phunukmanai, je hamjaknai, bono borok jonotarok norokno vote rwnai. Oboni bagwi ang takhuk tei bukhuk songno ma sao, chini 17 nong Pekojola Jormojoy Nogorni jara amchaini borokrok, bo jesa phano party khai tongthung, violence ta khai thung, je je borokni hamjakmani party bo khlai mano, gonotontroni odhikaro. Aboni bagwi ang jotto o amchaini takhukrokno bo sanai, norok ta kiridi, ta wanadi, chwng tongo nong paseo, norok no jesa phano satung, chwng sokpainai, jotesto norokno sohojogita khaina hinwi uansugwi chwng o jaga chwng chini team khlainai, chwng oro visit khainai phaimani. Hambai. Bwswk rang mari rok nirok bokhokjak khana bongni je nukma khana o jaga o scooty to bebak no kwtal siko bini installment se paya kho, tei kaisa hwnkhe Pulsar bike, abo bo haino installment paya kho kwtal namani, 1 bosor hai rok siko, abono bwskang bebak no baija rok swkak khibaikha. Hwnkhe o jaga o bo borok scooty no bo borok omo hai kheno bokhogwi kwlangkha. Tai o jaga chwng sai mankha oro silai patham tubuinai guli rok kok kwlangkha, abo hai chwng oro proman ma phaikha. Oboni bagwi sao, borokno hamjagwi twlangwi mankhe norok twlangdi, hamjagwi twlangmaya khe ba norok omo hai khe rajnitik ta khaidi, o rajnitik no norok yakarwi rwmani chao. Hambai.